Thaina mamangaida Kulamada, Hanuba Hanubi Matay Manao Ama, Lairami. Makoy macha mata pokseramde, Makoy Anita Laserami. Makoy Anina Karasu Nomzaba, Inkol Koijaba Aduna, Makoy Anigidi, Mabuk Tanjerami. Firil Ta Yorokle, Anway ng Orok Mona, Chingmaitan na Salakle. Anway Haibadi, Angowalay na Yam na Satpa, Jing Dahoba, Using Traugumbani. Pan thaba matam yorokle haireduna Hanuba Hanubi Aniedu, Jinglo the pan thaba chalami. Numitchupa machangna pan tharuraga mayumda halai. Makoyni inkol koiriba chingmayedu, Yong mayam amalerami. Yong ning tawaduna la chingladuna laklaga, Hanuba Hanubina tharamba pan pumba loina kotok duna chatokle. Pan ahingba chabanina lengle. Yong ning tawaduna Masidi Konauda Karino Mataure, Aduna Hayengdi, Hanuba Hanubi Anieduda, Futlaga Tau Haidina Haidasi, Adumna Kanare. Hanuba Hanubi Anieduna, Nongalagamo, Pantaba Lakpada, Makogi Pala Dudi, Amatelamdri. Masidi Yong Aloina Chari Kangladuna, He Yong, Nakoina Equina Wana Tazab Pan Makai, Kotok Lagachaba, Karigino. Hanuba Hanubi Anieduna, Yong Makai the Sauri. Maduda Yong Singaduna, Hanuba Hanubi, Ipu Iben. Pangano. Asumna pan tharabadi, haugtavani. Kangda fazna futlaga thao. Adumna tharabadi, nakoigi palase, thuna haugani. Pansu haubani, haijille. Hanubi Hanubasu maduna chumlabay ningladuna. Pan singadubo kon asawa amada hapladuna, mayjaw tharaduna, munna futoklaga thare. Asumna Hanuba Hanubina wana thazaraba pan singadubo. Numit hektarakpada yong singaduna kotokladuna, haunga satokre. No ngale. Hanuba Hanubina lakpada pan makaidi, Yong singaduna loina satokladuna, Leiramba adubu ure. Yong singasi lamayamna helena. Makoy si hatok trabadi, Ekoy pan singasi amata thaba yara roibo. Karam tauraga Yong singadubu hatkani hairaduna, Hanuba Hanubi adu watanare. Yong singasi mayumda kauraga hatlasi hainare. Makoy yumadudi ahoba yami, semzillage haiduna, Hanubana semzille. Adudagidi Hanuba asi sijinnare. Adugu manakta utup phazaba ama thamlare. Hanubi eduna Yong singadubu kauba chatkre. Isusa napudu sire. Aikhoigidi kana amata leite, napubu poloibinaba thangdokpinaba amata leite. Nakoina khara thangdokpiyu haijarure. Haibagi mawongdi isai oina saklaga haibani. Isai adubu tabada nungai he ibengi isai asidi aikoi suyong saksi hairaduna. Yong singadusu isai adubu sakladuna Hanubigi matung asum inarakle. Yong ning tawaduna chingna lakladuna Hanubigi mayum yoksilakle. Hanubi eduna isusa napu sisire. Aidi itanta laybasu kije. Napu thangdokjingaida yonggi ahoba singasi nakoina khara menbiyu hairaduna baya wasit mayamama pisille. Yong singasi thabak yamna pai. Makoina iben, Ekoi mating pangbige, Ekoi menbige hairaduna, Paklang ahoba adubu, Pazna semjinkre, ahoba amata leitre. Madudagidi Hanubina nakoi, imung changlo, Napu thangdukluro hairabada, Yong makai singadu imung da changkre. Yong loina changba loire hairabada, Matam maduda, Hanubi aduna thong adubu, Gamlon silame. Madudagidi, Hanuba aduna, Utup tupaidina fug haugalaglaga Yong nakoi nachintiba hairaduna. Lawaida pop thomladuna hatpa horakle. Yong mayamdu senpham amata leitre. Imung adu thong thongnawga loina lonsile amambaga oire. Makoi masel maktada fan chongbada thengjinnaraduna sibasu yawnarami. Adubu makoi sing adugi marak aduda mirolbi Yong ama yaurami. Madi masi amada tumin tasinduna lole. Yong loina sire. Mironbi Yong amo maduna Hanuba Hanubi aduda Madadi hatpigano. Tungi sarongidamak haijarabada madi hatpidre. Hanubana kwa ngang sairaduna matungda masak khangnaba hairaduna mironbi Yong adugi mathunda kwa mahidu fru launa kamsilame. Aduga matungda amu hana pan hotuna charagano haiduna wasak halladuna mironbi Yong adubu mahakpu thadokpikre. Madudagidi Yong mathunasi ngaksang ngangki. Madugi matungda Hanuba Hanubi ani asina Yonggi masa mayam adubu semladuna yairaduna kanghanduna thamle onthokna yamkre. Matam khara leiraga Hanuba adu sire. Hanubi mathantamak ngaire. Somdana umang aduda leiba sa mayam aduna Hanubi aduda yongsa akangba mayam leibadu pauktaraduna niba lakle. Lamhui lai iben yongsa akangba lei haibadu khita piuda chageba. Hanubi supi
Asumna ayote, kaisal, kaijenglang, moirang sa TV na singba, sa mayam maring-mari lakladuna, yongsa ayayba adubu nirare. Yongsa di ahaw banina sa sing na yam na chaning majani. Hanubi su matanda laybanina, pidrabadi mabu hatpirani haina, kibadaki adu magpire. Hanuba layringay amata lakpa natte. Kaisu paugtaraduna yongsa niba lakle. Hanubi na kaigi saruk supire. Makoygi umangadu layriba sa makay masing sure. Yongsa su loire machet ama pauba lemtre. Atay sadi magi kara saruk pikiba aduna okle pele haiduna lakte. Adubu kaidi yongsa ayayba adubu hauman khiduna amuksu niru khige hairaduna niba lakle. Hanubidi kaina amuk lakpadu ubada kibana loire. Yongsa su amata laite yongsa pidrabadi ma oina sage hairaklani haina mahakna kiman khiduna fare ai lotlage. Kai laktringay asida hairaduna makoygi karang achauba ama layba chani maduda changduna lotle. Kaina sanglaglaga iben hairaduna kaurakle. Hanubi edu karimata khumde. Kaina karino ngasidi iben asi laytabra hairaduna imung sanglaglaga yengbadadi hanubi edubu kai eduna udre. Pare iben laytringay asida yongsa araiba makai pukrage hairaduna kai eduna imung aduda koithi thibada fangdre. Mamay thangda kai eduna achauba karang adubu ure. Masidi yongsing adubu lolama tare hairaduna thangat lubada. Karang aduna lum lauba aduda soidre. Masida soidana yaure hairaduna karung adubu thangduna chatkre. Manungda hanubidi thak nikduna adumak yaure. Kaina karungsi asum purakpana chingdol yorakle. Matamduda hanubi aduna kiman khiduna nikpada mamoy pitlaunga sangna chithokre. Makholu tabada kaidu khangprek khangi. Karino masi karung asidi yongsa yaubra hairaga mamoidum thoi hairaduna thatharamlaga kai adu chenkre. Karung adusu chingkhong yongna tharo onthaраklaga makada fok launa kaire. Laibak fabana hanubi edudi sihaudre mayumda amuk halakladuna nungaina panki.